Maisha mwanake. Maisha mwikala ni makwa, ekai ni bonde. Acheni ni bonde maisha. Maisha ni jakwa. Alex Kasau Kisinga. Thaa ici ri na ndagika 11. Beterete tu, Martin, wachana na mimi. Tukwirani tu. Wewe pambana na mama huko. Mashida ni mingi sana hii town. Wachana na mimi. Please, wachana na mimi. Please, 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 please. Sawa. Nkabira, nkaria Mister Speaker. Ketheka sana, muthikiri wa Weru FM 96.4. Ketheka, mutegeri wa Weru TV, karibuni sana mubangone ya kugukia. Au kiri Weru FM ni mubangone ya Chanchamuka rukirwa narua, tutharimi sana. Kwithirwa twina Mister Henry, Henry na ruyeretikia MCA nterera cia Mitungu. Na namna hii, namna hii, namna hii yako kidogo kwa serikali ya mama. Well, tuketha tukiariria siasa iria igwita na mbere ndene ya kaunti ya Meru kaitene ka, lakini mbere kabisa, mbaranie na murimi nkwire ati kaitene ka ka mbura ni kaita ka maanda. Nkumenya kuri antu bo batirathirania na maanda. Na ni vizuri sana ukia kwithirwa, well, utathirania na maanda, nontu uri na ntumiri yeku gaitene ga kuma kwa Panad Seeds. Bena mpempe yo witwa Pan 3M05. Mpempe iyi ni ultra early maturity. Kuu ni kuwa ni mpempe yukura na mpwi sana. Yeah. Ndene ya mieri 2 na nusu, ukethirwa uri uketha mpempe. 2.5 months, ukethirwa uri uketha mpempe ciaku, na waketha maketha ya meya nontu mpempe iyi, ndikumenya kethira ni riwire ya kuona mpempe yikirite ciana biili bithatu. Ni kitambo. Iyi ni muthemba jwa mpempe umwe ya ruya rwikira mpempe ithatu, inya. Na kiri ika imwe no ukethe nkuruki ya nkonia 40 cia kilo 90. Wanda mpempe ya Pan 3M05. Ita kiri nduka ya wendia into bia urimi, uruthiria mpempe ya Pan 3M05, kana ubaringire thimu ukirukira 0721 896 341. Yeah, thaa ici na ndagika 13, karibu sana Henry, amukethie muntu wa Mitungu na antu ba Meru County. Okay, bwega sana. Mbere manjikie kanya ka mbere Murungu bwega. Tontu bwatukiria bwega. Ii. Na gutwakia kia uturo. Kambire antu ba Meru County na athikiria ba Weru FM. Uni mbitagwa Henry Muriungi Sebastian. Kuma Mitungu Ward, ndene ya South Imenti, Meru County. Yes. Na where do I start? Muriungi, bibi bikwendelea Meru ii. Kana ibatu kwona kwina thina no tejo ereo. Kana tukumenereria mono. Kana tumiaramia bunene. Tumiaramia. Uti thina i Meru. Meru County tina thina. Meru County nithite bwega. Na antu abo speculate mantu mono sana. Yeah. Bakiona jaka Meru County ithinene. Jaka Meru County itienderete. Yeah. Kambire athikiria ba Weru FM. Atuthikite rukiro narua. Ati Meru County, under the leadership ya Bishop Kawira Mwangaza, serikali ya mama iko imara. Iko imara. Iko imara. Are you sure? So, yes, serikali ya mama iko imara. Tontu batu for the last 2 months, ethirite governor, na riungite Mitungu Ward. So, batu na tutumba kuga serikali ni mbaya, kana tuga siasa ni citonyete mono. So, batu tukora twite bwega, ni a few things na yu no mwanka cieje kenda mantu jomba gwita bwega. Yes. Well, woni, Muriungi, I think the opposite. Ati hii serikali haiko imara. Ndiriona yaka kwina thina Meru. Kiuta tina bura ukuwa. Nontu number one, Governor mama atikutaniria ngugi na MCAs. Na buu ni bwiki werune ni MCAs, ni bwiki werune ni ngavana wengwa. The other day, MCAs ni batumiririe baua bo uti ngugi yo bakarita ya witi na mbere mashinani, itumi nontu bwa kwithirwa ati mama akua nwe ukarita ngugi cionthe. Most recently, eoro, mama nararikia ngugi Igoji West. West. Ari Igoji West, araugire akaritaniria ngugi na uria wari number two. Actually, ari number two casting? Yeah. Niwe wari number 2 ya Atigia 146 votes. Niwe wari number 2 ya Mbiuki. Uria niwe MCA kaitene ka. The other day nari muturine wau, kwa DMK. Kwa DMK. Abogeta West. Au akaritanirie ngui na ba Tea Room na bara bangi bacindwe ni Tea Room. Na buu ni untu bwonekanite in so many other places. So, kukeya kwithirwa President Ruto atiritanirie ngui na National Assembly na Senate. What kind of a government do we have? Tia nkuria Martin. Yeah. Gintu kia mbere, it is very clear, kuringana na inya County Government Act na sheria yetu ya Kenya uria ikuuga. Yeah. Mbere ma kuna roles cia ngavana na roles cia MCAs. Iria MCA abati gu play. Na kuna role iria ngavana abati gu play. I think kaissue karia kaijirire from the word go, warikana bako na Mombasa. Yeah. Bejire na issues. And then banjiria kuuga ibaku demand ward fund. And then tinthe tuthira nandi twi mundune. But last week, through the Office of the Control of Budget, itwerwa ti kintu ya ward fund. Ni ward development project. Na even before, ngavana naugite e tayari gukara nthi na leadership ya assembly, beke mikakati imiega mono, iria bakanderivera antu ba Meru County. But gukurukira their leadership na external forces iria tutumina ikuma, igwakara jaka ba MCA batikwerwa ngui yao engwa ni iriku. Na kambuge uju narua, mbuge thirikari yetu ya county na mieri iri. Ona inya thirikari yetu ino thaa iji, it is very young. It is very young. True. Executive mbere menye itaformulatwa kabisa. Mama amenya who is who, agaplay role iriku. So nandi everything it was under pressure ofisine ya ngavana. And then tiambuge gintu kimwe antu batikwerewa. Ri ngavana agwita akauga agaitaniria ngui na antu fulani. 2017, Kiraitu Murungi okuruka ngavana wa Meru County. Na akari nthi na MCAs. Tontu ngavana, tontu Kawira andemandite gukara nthi na MCAs. Yeah. Bethira bena two demand. Kiraitu okara nthi, na ndethira ndike meetings imwe. Naugire akethe na Ward Development Fund. Kuringana na policy cia executive iyo. Yeah. Nachoka akathithia committee iria igitanagiria ngugi na MCA. Na itaniria ngui na nye nkotuka MCA is not needed for governor. Governor agita ngui na committee iriku? Iu. Na most of the ward ndene Meru County, tontu 2017 ndarungi na kiama kia Jubilee. Na itwari babaingi mono nya bara batombere kumiki. But bara baingi batari batonogwa gwita, governor na baere mandate. Na baappointire gi committee iu cia Ward Development Fund, yethire na antu 11. Ni babaingi beku. So what Kawira is doing, gutiri makosa jaria jamanene mono. Auga eja wondine agitangiriria na ngugi na muntu uria wari number 2 ko number 3. Yeah. Kiria perspective ya antu borikia nio, abakona jaka muntu ujete kwewa more powers, ciorwa na MCA, but not. Kiria ngavana akwendaga akwenda ri, kwithira kwina easier service delivery, gutwika at least ti MCA aki ubati gwita ngugi oversight. Nya oyo wengwa, apart from kweja na services, ena antu baba bakumonera mantu jeku, jau. So issue ya DMK na issue ya MM, ngavana kuagitanira ngugi na muntu, for example, Kimathi uria urungi na UDA, na igoro kuagitanira ngugi na Caster Micheni. Na arugire amwa ngugi ya kumutwaria ku identify twana turia nindi. Yeah. Kenda baba bursary. So, out mianka 10 ithirite aja, kuthite kwina issues inyingi mono cia bursary ndene ya Meru County. Antu abatiji. Yeah. Na wategera ukethiria list inya irekwa igwikwa na aria account department ya Education County, antu baba bakwewa bursary, ni utiji bau. Uja ukethira kwina mwana very nindi aja, ukunini bursary. But riria chikaejanwa, utithira mwana uku. So, ni nkona kubi mono mono uria Kawira akuuga, muntu uria barari na barathira bari urombene bwa kura, na inya na MCA uria uriku. Nya ukoma mono bakagwatana gwatuka barita ngugi bari amwe, ntikona kwina any problem. Yes. Katiba ya Kenya, chapter 1, article 1, iriuga ati Mukenya niwe wina sovereign power. Sovereign power. Yes. Lakini sovereignty iji no mi delegate kiri muntu uria uthurite. Yes. Uria uthuri democratically elected. Na nyo muma. So, kwithirwa ati muntu uyu ubati kwithirwa akirepresent Mukenya kana kwithirwa akirepresent ndi Mukenya, ura mpete, ura ndelegatite sovereignty yakwa kiri we, kwithirwa atikuritaniria ngui na nungi nwe ura utithuri nwe ukurita, nwe ukurepresent ara, I think this is going against the constitution. For example, in the, uni mbite ngui na public service. Mbere ndita ngui na NHIF for 6 years. Yeah. Nimbite ngui na county government, iji ukwona. Na kwina sheria, sheria aja, antu batereagwa. Kwina iji constitution ya chapter 1, na inya ki County Government Act. Kwina section iria irio, although no mwanka kwithirwa kwina competitive kira appointment imwe. Yeah. But aria governor kuuga kana even the president now, akona arua South Imenti, ampeja an example na South Imenti, tontu South Imenti mjumbe uria uku no wa Jubilee. Na uria wari ku wa UDA atombere kumiki. But narua president uge narua, no appoint uria wari wa UDA kana wa number 2 kumutetheria untu fulani. So, itikumaanisha as in antu baba ibakurwira some responsibilities. Tontu, for example, the law is very clear ngugi MCA. Oversight, sheria, na representation ti? Au kwa representation is where we draw the line. Yes, nandi au ke representation, muntu uju uraewa ngugi iji, ati ku represent the whole ward, kana the whole constituency. E represent, no representative wa governor. As in court, even though ti, A ward admin no arite ngugi. Na nino nkwenda, no mbijitie au nandi. Nakio nkwire 2017 gitumi Murungi nathite gintu gitagwa ward management committee. Antu bari 11. Yeah. Antu bari 11 inya ward administrator nethira ario. Yeah. Na muntu uti muntu utomba kwa ngavana information ki bau 11. Na MCA ethira ni just a patron. So inya ba 11 bauma bageta kwa ngavana. Bakera ngavana what is happening in the ward. So, gutina, guti mandate uraewa kanya kujukia ja MCA. Na but mama nethiritwe ari very clear aru atiri, atirita ngugi bura Kiraitu aritaga ngugi, gavana Kiraitu aritaga ngugi, atirita ngugi bura gavana Munya aritaga ngugi. Why is, kwani, where is this line? Anti ankure Martin. The reason why uni ngu support mama, mbere mind ya mama is very clear. Yeah. Kiraitu Murungi na Munya ibarirwe ibajana ward fund. Yeah, yeah. But ward iria nyingi nene thirikari, ki miaka iu 10 ikurukite. Nindi ari ciacene cia even the former governor. Na kundi arathiurukaga, aroragia MCA wezi wa 70 million. Na airi. Nontu ngavana ja ward atucio. Atuciona. Na akwire 70 million. Mwanka jwa mbere 20, jwa iri 20, jwa ithatu 10, jwa ina 10, na jwa itano 70 million. Na kuna flagship project iria ngavana aejana. So nandi eja undi ni akoria wezi wa 70 million. So kira kau urakwenda kuthithia, nikio uni nya nkumu-support ninya sana. Tontu waruga atiri, gwatuka kwi project kethira i wondine, mbere project iyo yanjiria, akeja akami commission. Nerikia, certificate iria ikuandikwa contractor, akethira ario contractor akinengwa certificate ii, akona narikirie ngugi tayari. But in the previous government, uria gwikarikaga, MCAs most of the time baraplayaga role inene mono ya who is the contractor, no baku identify contractor. Ukethira in the ward, there are so many ghost project. So, kiria nkwendera Kawira, mikakati iria akuuga ageka ya kuthingatia i project cionthe ci wondine ethira iciokinyira mwananchi wa kawaida. Yes. So, as much as I appreciate kinya woni muritire ngugi jwa Kawira, but I feel like at some point na ku micromanage county iji. Number two, utwa example ya appointment cia president, maybe no yaka appoint muntu uria bacindana na muntu ungi. But in this case, uyu akethirwa ari abisa wa thirikari. Na ni muntu ukethirwa kinya ari mucharene at some point. So, bakasti, ba tea room, bakethirwa bari bao thirikarine iji, bakethirwa bakiriawa muchara, bakethirwa bakilukitwe ni service board, bakethirwa bakilukitwe ni MCAs. Who exactly are they? So, tia nkwire Martin, Ki kamiti Madam Kawira akuga akethire nayo in the ward. Ngure mbere ma thirikari ni ndethire 2 months. So tukamwa another maybe around 6 months from now. Then akethira akuthiuruka ward yonthe, na akethira akimenya the key people bao ibao, baria bomba kumutwara kumonitor even the project. Na nkwire even in the previous government kwana committee ya about 10 plus one administrator. Be 10 uti muntu obareaga. Batari even, batari ki salary thirikari, batari agwa allowance, utikio boona for the last 5 years. Kiria bathingatagia aki, kiria bethira bari ki gutethereria ngavana, gutegera project ethira icio kinya ki, icio kinyira mwananchi. So, even Kawira, eh? So, I think idea we, kiria gutuma athiuruka, ethiria muntu jojo, na kumusupport. Na i muntu very key in the community. So akona muntu nabateria i wa kwithira ari among the committees. But bado ata form committee and inkuthugania uni near future, akethire na those committees in the ward. Apart from the MCA na ward administrator, baba akara nthi, bakageria inya ku identify project cia ntura iu kana cia ward iu, na ward administrator. Tontu nona the other last week nara muchene na ward administrator. Na abera akaba empower banjirie gwitanira na ngugi na sub county administrator. So ward administrator, bara na batu na bo ward-ine, batumite from that ward. Baumite ward-ine ingi. So, akongerwa a few committee members, akomba ku identify key issues iria cigu affect antu betu nturene. Na nikio ngu support idea ya mama u. Yeah, and then work will be easier, of course. So now, itubati kunoka kanini, Bwana Muriungi, lakini ri, you know, utwira ngui ya MCA ni oversight, legislation, iri kubwithia sheria, na representation. So representation ni ejiri, in this case, imaanisha atia? Ikejirana. So now, ana, bara baingi batikwerewa. The word representation. Na I think the control budget nogere very clear last week. For example, nio MCAs bang'ana ndene thirikari ya county baikitie bill in the assembly. Sana sana, mantu ja ku affect ward ciao. For example, nginya an example, undu thuganire, for example, ya our MCA, for the last maybe twe mianka iu 5 akarite, abati kwithira ikitie a bill gi county assembly, becikaga nya county assembly imutwaria gu fight for more resources. Jana gwo tutwandite marigu, twakirwo nya factory ya marigu. Tontu mbia, agriculture ni devolved. Si ni kweli? So, I think that representation, MCA atakara nthi na antu bao in the ward. Baka identify issue, then bakarita bill. Na kuna staff assembly batu batethereria. Then that bill batania assembly. That is the one representation. Na ndi niere issue jete acio, akozi represent assembly on behalf of that, yeah. Good. Na kiuria kiu agicokia tweja. Ukweya bubwega sana wauga ati, yani yo mantu MCA abati kwithirwa akethia as representation. So, I believe bini bio MCAs baba ufaitira representation iji, bauga ni tukwenda kintu kina, ni tukwenda kintu kina, ni tukwenda kintu kina ward-ine yetu. So, twalokitire kigina kia nona kiri ward iji yetu, kenda tumba kurikithia mantu yayo. Watila u Bwana Muriungi, tucokere, thomere nteto cia biashara, twicokera moto zaidi. 812*969# kugwata kadeal ja Skiza tune yeku. Hey, mambo, najua niko na kaloan kako. Nakumbuka tu, nimeona tu simu yako, nikajua ni kaloan. Lakini kuna kadeal nakafanya hii wiki, hii wiki tu. Hata nitakupigia simu nikiwa katikati ya deal. Au unajua si wewe peke yako unanidai loan, kuna banks zinanidai loan. Hata saa hii tunaongea hivi tu saa hii, wamenitumia message. Na wewe pia ukanipigia, na najua ni loan. Hiyo deal nitakupigia nikiwa katikati ya deal. Niko na kadeal. Hata ukisikia nikikaita kadeal, ni deal kubwa, na utapata pesa mpaka unipee change. Hii wiki tu. Nakulipa tu hii wiki tu, bro. Chill. Ni chill tu. Inya *812*969# kugwata kadeal ja Skiza tune yeku. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Kuuma guciarwa kwa gakenke kaiji kiene ja Weru TV, itwithiritwe twikura na gutamba ja rungo niuntu bwaku gwe mutegeri wetu. Iri njira imwe ya gutigira itukugukinyira gwe mutegeri na njira cionthe, nandi no wone Weru TV kiri Signet na Pang, free to air, StarTimes Channel 440, Zuku Channel 39, GOtv Channel 96, na nandi turi kiri DStv Channel 368. Ibwega niuntu bwa gutwitikia. Weru TV, rumuri rwa Ameru. So, ngojeti thaiji nandi urimite, ii, iri yaku ria mbere kana urairima kairi? Uni ngojeti iji, i mwekuru uturaa kurima. Tugeeta mundene ndera bugaiti, ii, wone ndere ararima. Nandi gi ga plot gagakwa nontu ngacete iria ria ng'ombe. Nandi ndauga antu aga kakaraga kiri uu, ii, ampande ngojeti iri. O nontu nandi no pembe cia ng'ombe iria urarimite chiri. Imbikite store, ukona ga store kari o au. Ga store kari a? Kari o au, nandi nchirindite au. Itu turia turia mbithite twakwa twa kuria December, January au. Mpempe ikia igakura kairi. Nandi mwe tukwona gwi kithomo, tuthomithia ake kwithaithania, yani murimi guchitana. Kwithaithania turia na mundene. Mundene. Ndonire ngari injeru yumite bwa Nkubu ina speed, yaringa bump, matukite bwa ruthingo, yambithire ndinga. Ndaigurue nkuu, tungi ndamenyere. Indejire kwigua, ndona, nkijoka raka ndona ndamu igitia ngarine, ndomenya nandi ni accident. Indarombere Murungu wekwa, ndamwira, "Mwathani, gwe tutarikania nagwe Mwathani ukanjukia na accident. Indi inya kaana kangu itocwa Mwathani ntikona, ndasimika gwe." Nandi nduka na kare nkirua mieri ina ndi cibitari. Funny enough, uni ndasiringi, indeje kwona uni I'm useless. Ndi cibitari, ndagitari bombira nkora, yes, ndauga nkora, indi Indi nkauma nti kuguru. Nkauma nti na kuguru. Bahati mzuri cibitari ibeja kwonia muntu kuguru kwawe. Ninteje ikoranagua. Mubango jwa nkatha cietu ureteri ni Yetu Sacco. Yetu Sacco ni yejanaga utungata kiri abiashara, gukurukira gukiria biashara, uguraniri bwa miunda na ngari, na kinya uthurania bwa mbeca nja gwaku na kiri biashara. Yetu Sacco, your success, our pride. Kiria giatumire nthura biashara ii nguo na iratu, ikwithirwa iyo, yaani yomba gugukiria na mpwi, na inya nguo iria cionga ukwendia na iratu biu bikonekana bi available, na utikung'ang'ana mono kubicua. Ii, although kwina tu challenges hapa pale pale, tutiura tuki biashara. Riria ntuku ithongi bwega buru, utira wendia, utira, yaani ntuku ithongi bwega buru no wende inya 10,000, 15,000, kuri inya ukendia 20,000, but at an average of 5,000. Kiria kimpejaga musukumo jwa kwenderea nayo, i customers beendereaga kumbitia. Ibakambiria ku demand gintu kiu, bae thimu bemburagia, "Ukureta, ukureta, inkwenda into biu, inkwenda into biu, inkwenda pieces fulani cia into bibi." Nandi iyo ikampa motivation ya kwenderea kairi na kairi, gwita kugeria kairi na aria. Rita ngoge, rita ngoge, rita ngoge. Kiri muranu ri wagurwa, nubati kwithirwa wina freedom eku. Ti bwega gukara uti free na mwendwa waku. Nontu nandi Purity kabwakara gukaranagia. No utiumba, yaani utiumba gukaria muntu umunene mutegeri wetu. Akeja kwithwa ati ku respectite mwire gwe, ethirwa inya i mwari ukuuga nagwe, ati uga nagwe kairi. Kwou kiria kiri o, katwire akuru betu ibatige kuuga nari. Boundaries, kana mianka ndene ya nja. Ugwe wi muthoni, na muthoni no nthoni o iu ciithae ciigwatu. Ii. Kwi njira ikwerekania muciari ukamwira. Te kwigua ukeera muciari athure. Ntuku ya narua tukethira tukiarairia mantu ja kumenyera mwekuru. Nania mwekuru waku, mwite turiitwa turia umba kwigua, wamwita akaigua na akenete. Untu bubu bwa kutuma ukainyiria mwana mwanka akethirwa akiebaebanira amwe na ugwe bugatanagia. Wi muciari, nubati utega ukoona kethira i mwana umwari agukura, mwana umwari na kwenda gutumira twinto twa tutumairwa i mwana umwari, naagwe utimuguraira. Twerece mantu jaja kwamba gwita guchikia mbere, ukiona aja kuchiendithia. Thaa iria gwitire gwitonyia ki muthaka mbere ni atakugura. Mbere gakambiria kinya gukumena. Ugitonya nguranone ri, i understanding iriku e mwanya abati kwithirwa enayo mama. Ugeetikiria gutonya ndene ya ngurano, utiji kethira nkoro yaku niendete muntu bubwega. Marriage ikuumaniria, nontu ningi uti nawe ugeeta gwithire mutegeri wetu maisha jai muteremko. Inya *812*981# gwikira mbiribiri ja Skiza tune yeku. Wita, wita. Ai, iyo a murume, iyo, iyo, iyo. Ah, kiti, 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 kiti. Yaani, uni angwitie biakuria bwambikira mbiribiri yake murume. Mbiribiri yake nae bwana, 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 mbiribiri nio nkabonere bundumie rua ri murume. Ah, kiti, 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 kiti. Unkundia rui, nkundia rui inya mbere twaria. Ah, kiti, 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 kiti. Murume, 30 churi bwandumia mbiribiri cia 20 nae bwana. Ah, kiti, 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 murume kana butumi, na mbiribiri ii, inkumenya, inkumenya ii nira igiri inya fertilizer. Ah, kiti, kiti, kiti. Inya *812*981# gwikira mbiribiri ja Skiza tune yeku. Gutigira ati ng'ombe ni kurungama igita riria batere na kinya kwewa kaja ukagita karia kabatere. Maclick Super ni itanagiria kana ni itigaira ati ni utikwinyangia kigina giaku, no ugikama ukenda kuurirwa ni maguta ja CKL Milking Serve, jaria utumiri bubungi bwa maguta jaja ni butethia kuoria maronda na miatuka nyontone cia ng'ombe ikienda kurigiria gutamba kwa murimu jwa mastitis. Yeah, thaa 2 ikirukite ndaika 38, nene ya mubango jwa Chanchamuka rukirwa narua. Turi na musiasa Henry Muriungi kuma nteere cia Mitungu, big man. Na Mitungu seems like ni watu, ni majitu peke yake. Ni mandizi. Mitungu mena na bugo kwina mpara, Mitungu abori ina kwina mpara. Bwana. Sawa. So now, Henry, kwi tukari turi utiira. Antu ukwa representation, ukueleza representation very well, ati MCA representation buria bati kwithirwa imibwithia ni ku come up na bills ta mbungene, and then bakaua buria antu bakwa babati kwithirwa bakibwithia. I believe, yani yo matheta yena MCAs betu rwari. Atiri, kwethirwa ni Mitungu, twathurirwe kigina kia nona. Na speaker nari very clear kiri barua iria yandikirwe COB. Controller. Bakiandikira COB bawire atiri, batu tutiwitia yu bukua ni ward fund. Biria tukwenda ni allocations. Na allocation iji niyo MCAs bawitia. Na gukweleza buboya sana ati MCA nabati kwithirwa akithetera nture ewe tu, ekethirwa na ukwenu bukethirwa bina factory ya irio. So why is it a big deal kiri governor na kiri babo baria bo support governor, bukiuga ati MCAs are demanding for ward funds, whereas noyo kinya uo witia? Tiankura Martin. For example, naria gwatuika ngavana akuga akanenkera ward, tuseme hata 20 million. Then narekanirie. So, muntu jana nombete kotini, na ngathitanga ngavana, because it is unconstitutional. Na kiria leadership assembly bati kuthithia, babati gucwa njira cionthe bakara nthi na executive. Gukathua public participation. Na it is very clear from the control budget ati ona inya MCA nturene yawe, ya undine yawe, ni mwananchi wa kawaida. Bakara nthi, baka identify i project iria bakwenda kuthithia. Akeja nacio, akara nthi kiri executive. Akabira, "Ward ekwa, ninkwenda kurimirwa barabara kilomita 10. Ninkwenda gwakirwa thoko ijiri." Then nandi cigatonywa ri? Cigatonywa ki budget ya county, kenda ngavana eja gu-implement. But kiria giukarika thaa iji, it's like miaka no akamenyeria gwonka, ntuku iria akairia gwonka, no gakurumenya untu. So nandi Baruga Munya naeja na 25. Bakwa Kiraitu Murungi naeja na 20. But bachoka bakona bakwenda 20. The other day twana MCAs bakai. Na ti kwa waki Ward Fund. Barua barenda bethire bena inya mandate ya kumenyera kigina kiu. Kia baroketwe 20 million, bakauga bo, ibo bayonya freedom ya guchwa contractor. Of which it is unconstitutional. So, kira ngavana okira na inya sana. Na ikio kiragwithirie Kiraitu Murungi. To be sincere, ikio kiragwithirie Kiraitu Murungi. Tontu inya obanenkera gwatuika ba control. Na ukethira kwina audit queries. At the end of the day, maybe after 2 or 3 years, ndakura Kawira agachwa MCA o kuma nyuma age. Out of experience, Kiraitu Murungi arari wenga kienine. Na narabaeta 70 million. No tu othe muthingata nyuma, there were very few. I think less than 15 MCAs out of 45. Bara barungama na maiki bagwa Kiraitu Murungi na baeta ward fund. Babaingi bogote Kiraitu Murungi aba. Ya gutumi tungu, na barungama bakogwatika Kiraitu Murungi athithi. Nukwona? So, Kawira is very technical na ukaria mbia cia mwingi. Na as per the Public Management Finance Act, gwatuika kuumba kunengana na mbeca iu, iti documented very well. None Kawira aithite ja ba Sonko, ja ba Waititu. Yes, akira ku misuse public funds. Mantu ja ndoeje matu, 1 minute mbere witau. Ntuku iria aki launch manifesto, we akiuga akaya na ward fund ya 100 million, amaanisha atia? So, kira ngavana amaanisha, kauga in every ward. In every ward. Akethira akiretaga project cikwothi 100 million. 100 million. Na kwina ward inyingi ndene thirikari ya county ya Meru, nyachumbite kuona more than even 200. And thirikari irari ku. So, ngavana kuuga akareta project cikwothi 200 million in the ki ward. Ti era MCA no mwanka boje bo demand. Ii manifesto ya MCA. And who is supposed to measure that 100 million? So, nandi, iji ni ngugi ya executive. So, MCA nandi batikuthia batiguchwa njira cionthe, bakenama. Bakara nthi na executive bakera ngavana, ugwe nandi ki manifesto kugire in every ward, kaeta project cikwothi mbio, 100 million. Na itukwenda ukara nthi, tumenya 100 million ikeja atia. Tontu, for example, thirikari ikethira divided, inya kuri target, no me tukaewa mbeca as per the revenue collection. Yeah. Nontu kwina i Commission of Revenue, nini? Allocation. Allocation. So, nandi batukara gukara nthi tugwatanira MCA, akara nthi atothereria ngavana kethira i ward-ine iria ari. A make sure revenue iria ina au ward-ine iu ikwa collected properly. Tukaremwa gu meet our target. Ona inya 100 million tukwariria, inya 10 million itioneka. Henry, au kiri ngwataniro iji, nontu nandi it's out there, kwina MCAs bararia mantu jao na gavana araria mantu jao. Thaa ici budget making process ni batere kwithirwa ikwambiria. Are you aware of that? Mantu ja supplementary iji igakurukira assembly. How will these MCAs ba mukurukiria budget? Yes, wardine na gwita ngugi na opponents. Mbere ma. Na project icio cionthe ikwija wardine, ma ibati ukurukira assembly. Yes. True or false? Mbere ma, twina budget iria yakurukirwe na Kakuga the other year, yes, menya nandi, yeah, batiri, nandi. And then, gata ki budget process making yanjiria from the first quarter. Kuna first quarter yanjiria 1st July to 30th June. June. Tiu? So, thaa ii nandi tu second quarter. Thaa ii tu second quarter. So, nandi, kiria kiurite anini, na inkuthugania ngavana na time tontu, I think before 10th next month, our supplementary budget batikuthira kurukwa ni Senate. Na I think the governor ena technical people, ena antu ba finance. Maybe ibo bathaia bakareta kiri executive, executive igekia assembly. Assembly. So I think MCAs bachokete next week. Tiu? Na this week, I think governor na gwi prepare na team ba gwi prepare. So by next week on Tuesday, executive ikethira ikunenkanira. No mwanka bethe ba, at least before the end of next week. No mwanka bethe bakunenkanira supplementary budget. Ikiarainaga na activities iria ngavana akwenda kuthithia in the next 3 months. So no mwanka mantu jaja jokarika before the end of next week. Tontu najo jakarega gukarika, no menye supplementary budget yeta assembly, then nandi assembly ekurukia, no mwanka officers from the control budget bamite through bona kea ni kwaraina CIDP na na mantu amaingi mono. And then from there, ite gi Senate. The Senate bete bakuruki, kena county bakona mbeca. So, una I'm very sure, na ndina imani, before the end of next week, supplementary budget ikethera assembly. Ikethera ikuruka? Ikethera assembly, yakuruka. Gukurukia kuna ndeke ng'ana gukurukia. Ikarikia kio kinya in the office of the clerk, inenkerwe speaker. Then bakare nthi na leadership. Inenkerwe leader of majority. So na leader of majority arega kunenga in the assembly. And then nandi kuna committee ya budget in the assembly. So nya bono mwanka ba sitting down, ba meet through. So I think ikio nkwa, ara turi thaa ici, between this week na next week, leadership ya assembly na executive, ni bati nandi kwithira ukara nthi, ikahelwa those issues cia supplementary budget. Yeah. Muriuki nukuthoania maybe thina iji ni Meru nkuchanio cia assembly na executive. Thina maybe ni leadership ya assembly, maybe thina ni speaker, majority. No, you know, Ameru batwi, inya mwekuru ku akagea gantu, mutitikagia mwekuru ku ena gantu, mwangara akona ume ena gantu. Na ni batu thina ya Ameru, kuna one of the professor ombirite last month, Meru will be a case study. Ndamwira no. So batu mbere ya ma Ameru tuta believe in, as in batu na ngavana Kawira Mwangaza. Mwekuru. Yes, mwanka thaa ii, antu babaingi batiretikiria ati Kawira nwe ngavana o Meru County. That is the no problem iri. Tontu, including MCAs. Including MCAs. Tontu ri, bas, ina 20. UDA ina 21. Bena their godfather, who is their leader. Basi bena leader wao, na the Jubilee na the other political parties. So, na antu bonthe still they are believing kiri leaders bao. Bandu bata believe bo bari represented antu bao, na Kawira no utongete, na Kawira noe CEO wa Meru County. But at least akethirwa ena independent candidates yawe. At least akethirwa ekweria kwambia no independent candidates, I mean independent MCAs, yawe burari independent governor, kana independent, you know. Tiga nkwire, Martin, issue cia antu baria baingi, MCAs babaingi kwanjiria kurwa na leadership ya Kawira, yanjirie immediately after the swearing in ya Kawira. Bonthe bari ku, bari Kinoru. Even me, I was at Kinoru that day. But ikwija issues nandi cia kwija kuchwa speaker. So, antu baria baingi, MCAs baria baingi bai na ideas ciao. Kawira arungama auga uti muntu wa support. Nukwigua? Nandi bokinya in the assembly ba form their leadership. So, ugwe weja wa leadership, ukira wanda gutuma wita uthi untu fulani. Na no mwanka underive. Otherwise, giti kiti giaku, i political party ikuete. You mean baiku? Speakers, kana? No. The other, kuna leader of minority, kuna leader of majority. Yes, nukwona? So nandi, na bai giti kiu, banderivire their bosses. Nigukura kuna external forces irio. So for example, leader of majority aerwe itikiendete kudeliver. No mwanka nderivire UDA, Kenya Kwanza. Which is? Kenya Kwanza. Ethira Kenya Kwanza, what is he supposed to deliver? So, for example, kwana manifesto ya Kenya Kwanza. Tiu, iria MCAs ba Meru County baria bathurana na Kenya Kwanza babati kundeliver. And then, kwina manifesto ya governor. So, no mwanka the leader of majority andelive not as per the manifesto ya governor ya Kenya Kwanza. Acoka no urirwa atiri, uria wina resources cia kundeliver either ithiri Kenya Kwanza kana ithiri ni ingi, i governor. Orirua. So, ngio nguga atiri, leadership ya assembly, apart from speaker, mea speaker is neutral. Babati ukara nthi na executive. Bakenama. Bakabemenyanga Kawira noe CEO wa Meru County. Even though athuri ari independent candidate, na atina majority in the assembly, Laikipia County, Nderitu Muriithi, ari independent governor. Na guteta kwina issues ici Meru County. Tontu naku, aja twina former governor uria 2013, 2017. ena timu ewe. Twina urari ku, ena antu bawe. Then, twina thirikari ya Kenya Kwanza, ina antu bawe. So, I think, tubati kwanjiria ethiri Munya akaikia antu bakara bonthe. Kiraitu Murungi akara nthi na timu ewe. Leadership, Kenya Kwanza ethiri through the senator or through Mithika Linturi, akara na bonthe. Akabira nandi, uria CEO wa Meru County ni Ngavana Kawira Mwangaza. Na nandi, twike manifesto cietu council, tukire kugwatania cietu na cia Kawira kenda tumba kundelivera antu betu. Batero bena kibuyu kia mauta. So are you trying to say, okay, kenda nkwelewa bwea, urenda kuuga ati thina ya Meru kaitene ka ni Governor Peter Munya, Governor Kiraitu Murungi, Mithika Linturi na Kathuri Murungi? No. Under an example, ndauga atiri, problem yetu ni in the assembly, ni kuringana tuna more than three groups. Na o group cionthe ina atongeria bao. Cina atongeria bao. Na atongeria baa bena mantu yara. Yes. So nandi simple, ibo baretete, yani, ibo thina ya mantu ya yonthe. Kana ibo kaumo ka mantu ya yonthe. Tibo kaumo na tibo thina cha mantu ya yonthe, but, So, yeah, Meru ya one. Tiu? Munya i Mumiru. Kiraitu ni Mumiru. Kathuri ni Mumiru. Why don't you, niki nontu bo bati ukara nthi, na muntu akaende na, for example, inya gwatuika issues itikuma kibo, no ba advise their members. Baka bandu baba bwakisite antu benu wondine. Akera, Kathuri akera antu ba Kenya Kwanza, babu bwakisite antu benu from the ward. Na Kiraitu nakera MCAs bao. Then from there, antu baba bakeja bena, be like-minded, ati ou twathurirwe na Kenya Kwanza, twathurirwe na Ambassador, twathurirwe na Jubilee, ka PNU, but bado tubati kundelivera antu ba Meru County. How about Kawira Mwangaza, nontu Governor Kawira Mwangaza, nontu kinya we indonere akaugumirekeire Kenya Kwanza, kethirwa atauma. Nontu the last time I checked, ari naetire kiri Kenya Kwanza. Na nontu Mbas kinya yo irikire Kenya Kwanza. Na UDA niyo indi kana baria bari the initial pa Kenya Kwanza na bo indi. So this will form the majority kiri mbunge ya county ya Meru. Other than PNU na Jubilee, na maybe independents na biama bu bingi, the rest ni ba Kenya Kwanza. How about Kawira Mwangaza, the governor, maybe aerie in some way, erie kukumania manifesto ewe na ya Kenya Kwanza, nontu kinya we arikire Kenya Kwanza, ciethirwe iri aligned, and then they can work from that point. Ngavana egi Kenya Kwanza. Egi Kenya Kwanza. Na it is through the media, tigagua ethira ni Mbas egwita Kenya Kwanza. Ethira ni nya PNU tugura the other day, in 2 weeks to come, ukethira kwina handshake. Handshake. Ruyu. Yes. Nukwigua? So nandi, gwita ki coalition, utitaa maguru. Mi twetire Karen, na twetire amaguru. But at the end of the day ri, where is the document? Itwiragwa inya Mbas ni etire Azimio. Urona sheria iu? Urona agreement iu? So nandi, so Kawira kira kirio just ni attachment. Lakini Kawira as an independent candidate atikunindi ni coalition. Atikunindi ni agreement gwita Kenya Kwanza. So ari ki Kenya Kwanza gati Kenya Kwanza? Kawira Kenya Kwanza. So why support His Excellency William Ruto? So ni tontu ati aimu support ati, is it just by name? Aba me akikwitha no mu support, aba ati mu support amwe na manifesto ewe. No mu support, tontu, for example, nukona national government na county government aicigwitaniria ngugi. Gwatuika ati mu support, for example, ja Meru thaa ii tukunindi relief food, na nukwachithia through the county commissioner na ofisi ya Kawira. Relief food is for everyone. Yes, na anko ndokonia, tontu na nukona we are only 2 months, less than 3 months. Na ukenda kumenya ka county government na national government citaniria ngugi, ta the coordination ya county. Uguo ntikumenya urikana 2013, 2017. I think, kuma 2016 ya what happens in Meru County. You know, county commissioner na governor ari ku, they were parallel. Nukurikana? They were parallel. So nandi, that means, ukona kuna coordination, proper coordination ya governor na county commissioner. It shows very clear ati leadership ya Kawira Mwangaza na national government, they working closely. That is different. Matu support time. Support ya national government na support ya Ruto would be different according to me. Ukia kwithirwa mama na support Ruto president, abati kwithirwa e support ideologies ciawe. That is what I believe. Tinga ukiona ndi mu support individual. Individual no mpe ngu explain individual, ngakonia uria Kawira support. In that case, abati kwithirwa e support manifesto ya Kenya Kwanza. That is what I mean. Gentlemen, time is up. Thank you, Henry. Ngwitikia mathaa jetu, tugagwita kairi. Oh, yeah. Tugagucwa kairi, twithe tukiaria, lakini ibwega sana muthikiria, atuthikirie nontu bwa mathaa, nkona computer yetu igutungata, tugucokia rutere rungi mutegeri wa Weru TV.